Alright, basi bono mwanchwa mo otegereri o radio Vuna 102.0 FM nabo igo mo ligereria Ovuna TV enga kiende twanyoreri bakali ogotarase akorokunga gionsalia boge choncho ga chisemo chabo basi asabangina ababoraka kegusieki abande bagotebanga nabatakano lakini ababoraka naliyo abange monalete bagende tugokora manga manene elinde tunyareko batoko bamanya na komanya omugano babangina aba twabanyorera senka yomonya kirogobo gosomo chia lady asenchera buneye igo bakorukunga imoka widows morobole na otole mo getere divuna koba basi bono mwancho mutegere nabo igo mwancho murigereria ngakinere bono kotegera na kobamanya asobwa galinte tugochaka mono mo chia lady madam andakigero gotomanyia aselieta ngakyokorokwa negetarikia ongerekie kase ekyombekega ke imoka widows ndiya mona sabara ba radio Vuna asa marieta nguru ku Florence Kimuntu nyagetiria umwaka Nsakaria Nyaruri seitogere nande no igabo basi dukia mwane school no seito kanyoro gakuru kubumurasi imoka widows ninje ndo murai echi ready asa abangina bamuna mubaruki bari skoiga imoka widows aso bwenge igo yachagete 2015 tuachagita abangina 35 asa abangina twachaka muna kaumbe tutarana cha noni certificate ekera tuachagite tukana kwena na chibesa tukamuna meri go round tuabwate turabangina abake abu 35 abande basirire batunyurire na abande na bubaro wetera tuachagite 2015 tukarobi yambororo tukana kuruchi besa nkenke twali kuru emi twa omuntu igento kiriata gito kugora okoraki ogenda ugura uyu bwato buri meru nyumba ogenda ugura igintaganiti tukaruga bwi step entangani twali kwena na kibesa umuntu yomwe twali kumwachiri wisato na 500 uyu kwaka ni skuru ogenda bwakana tukaimoka tukachaka kuruchi besa chiria 2016 bono tugachaka kugurira na chingoko kero monto e chingoko ibere oira bwoya bone kerana airete bwoya tukarubya bwe chingoko mbororo 2017 nalibona imoka echiete kana che certificate entanga ni alikuru imoka widows na imoka narchip nero bone ya 2019 igere imoka narchip ya World Bank tuagendereire bono tugachaka tukarubi yamboro tukaimuka tugachaka kurikira ubere tukagura umugundo tugasimeke emete milingamo yetu asimete 2013 milingamo ino ere matali yabeire eyende nere nsaiga umugondo gote mukagura usimo wako tugakondisa umugondo tugakondisa to umugondo emyaka 10 okay kuru 2013 tuagendereire nkona kwena na tulirende emerigo round nete bupangi ngokora toreki nkona gokora turi kuruororo bono tugachaka kugurira na chimburi mwisa kurigeri chimburi cyane njira igaibere konye cyabere chimburi inye nkaonia nakorera yana agacha nkamanyenyera igonga imoka widows yakorira amangana amange bono guikerega ntubwatu umugondo tusimete chinsiaga ne chingoko ntokateki ntubwate nari chipunja toete chingoko 500 ase members ya 35 chingoko echiga twara chiabere chingoko chinyinge chiabere chinene chiemetie nyibere nenusu nche muno murai wetera chingoko echi twaitu ege chuchukeli tukelimo nja toete na mariogo kirege ntone chenge na ubataro sereti nyombe ye chingoko rura nari chibono gai tutene nese kyombege imoka nari chip ikibono getenete chingoko twagendereire mpaka bono guikiraiga turuchinga twakira twagetenene nanda amarari turuchi tubwate guchimotu igo kobo mubwatani bwe imoka widows igende getangino ikobo muburaka no muburaka nari
Mwagana nkiari kurukwa mugako nari kuri kusakaria nyagitiri ugachi. Okay. Ekiombe bone twagicagite 2015. Yeah. Igokuru 1989 kwa tachira iwe kabu. Ninje byeka ntachete. Antigerita abana batano. Nabo abo gwikera iga oyo mone rusira bono bwango igumutinyu sabo mwako iga. Okay. Bono ntigate na abana bane. Mumuro yomo kinyaruka isatu. Okay. Ekarongurigireri n'abangina abangenda atebenge myaka ya chire maybe mubegete kerengo nge oikobe myaka gete osemu onde bwensi oromuboraka okobo onde byensi oromuboraka na aliganiri bono uyoga nabwate 70 yange 8 yunga abange abande mbaro na abange balega iga abangina abaga ababoraka ebidi yaye nali no moyo bogo yani bogo swa asekiombe ubu yabwe kiombe ngochare emerigo round area taliko nyara kugenda gukora biashara kwamo okera nyorire bono muno bono kiri bwisatu na 500 bono kiri bubire mbora to kwenana. Okay. Emerigo round mukonye kora ega kere wiki kera Jumatano butambi kero monta kuru kibaserenga kero monta kuru emie nyobe gete kisha kya iki nyinga bara abeke no kinamba isatu bono kwa igwe wiki oyo mo itagati ando kwa igwe wiki yende. Okay. Kero kulingana ne kinamba kya iki ya bigete na indebu na imuka widows na wetani okwen emerigo round ye table banking nkinende mokunyara kwa mogokora bono kero to ni tumato simegete nande migondo to komboete utatigira ari ake nande bono ga kero litukumu na lero Wednesday eto gukora merigo round na tipo bangi yeto nande twagende nyumba y'umuburaka twamana kugura kero muntu muno kugura ngore sukari uyo ndo gure sabuni uyo ndo gure obosi bwengano uyo ndo amaguta ekebiriti pako monyo twamutigira ne wiki yende boigo yani ta uchikonyoro oboremero tetora arigirie kamera lingo ora kuonera uyo kurigerete no yo gotegerete obugima bw'umuburaka ubwate challenges nyingi. Number 1 iwo gochayo unko igura ababuraka abange ebakuburi kuburimo oburimo boiga mbuyo umuburaka oyetera omwana oyo gukikogosa gose umirana n'omuntu omwana ori gagoitwa kiagara onde tayo gukikokora ki gukikosoa aso omwana ori gukikogenda nona saba gambe bamana gote neri akiri gokari gasumai nari gwaseri kuno omwana ori tori koigwekana buno umuburaka engombe na bera ali getuma igo kwimokeru kuno no moro itu kwamana kubori kungaine engombe ngakiata no chiko saba mabera na bogo ituma ite igo nga challenge sia babura kamuna toreiga togwetera ni gere nene pi ya mariga nkuira na dan tore twabori nga igo togochayo ko batora baburaka ninki gose iunga ababuraka ga kintu bwato boko nkolera tore muna radio funa motote injira kitora akore ga kimoto konye omwanchwa omorigereria nigo togendete konyora omugano oimoka widows eya mase mokoro igase nka yo mochiale rio bonero yunyaro koba gakokora gokwana asabonute tomonyore omokonye obwo monyakero go bwekiombe kigake imoka widows erire tumumanyenga ereningo mugano ye ere enorori ndake omokonyi bo monyakero go karibu sana yama sana Samarieta nenguru kwa Joyce Nyanjama Nyakiba njogochi nkayane noga mwachari diga igono n'umwana onali yo mumuruka umuru mintu bano bugimo bwo buraka barobuno bakongo emyaka ni ngo botomongna emyaka mbwate 70 okay 70 mbwate igwa chakete ko buraka mwaka ki na chakete ko buraka mwaka 2017 mwaka bujirwe ne komne samna ibere na chakete ko buraka ono buraka barobuna buraka bakongo icyane nkirone kinene yakini kinkongo gujigo nolene karo koimoka ngango cyori kori kikende gogo so akwerenga linyone asura ile nganga kingo kora nyore gento getekeri usinyuko kirambari ogikeri bono chikolenga nganga kibono bono no muchano na bororo suburaka so bini mane ngombe nechaga igo gosinyunga ngaki kwanyo monta akora maguga ko koirana na gogo okay all right bono imoka widows ngagienda ke kiagosirire ubuya bwa emboro biyogo kerogono gocha kuomerana nabo boraka bande ko garankwera na tuli meri go round kana tu ayana nira beseri na bongo ngonye gacha bokongu
nakundeka yagera yankonye segentu kiandemeire nachi nagura egento eki giacha gonkonya nyomba mwane. Okay. Korose n'abantu bande igana bakonyora nga mbiye mogendererete. Okay. Gwase kuru na neli tukukanyara lyasukire kwanyora nga tukeri ali. Okay. Bia muno sana muvaisia segenju go sanga mona intwe mwancho mutegere no mwancho murigere togenda tukonyora mukano bwo imoka widows karuntete bono komorenta muriki. Karibu sana muriki. Imoka widows andake kero okokwani murigere na baigo mutegereri como manyingeri etanga yeningo. Njasa malita nguru ku Florence Ondoro ingere bonyemeru nyantira nawangi boyiri nje burakabwane bwa chagete 2003 mwaka nkere kurukwa ari kurukwa muindi umaralia nje niko natigire tu abana babere abanyaruka oyo mabwate 5 years noyo mu 2 years kuikaboniga abana abu ningo bari basoko bukukwane na basomiri nyaruke nene niko yekolete form 4 akora last year ne last born ni gari standard 8 wana jete isabali murali ne ngong ele to bura kaneli kong okonyora ndake nonye tuli ke umbege yanye kegu no gendo kole egasi yawo onyore chibesa na bugo cha kwanyora si family kwanyora kugose kunga umubura koyonga yarusi for example mna abana babane nsomete nigomba somete gwetereke mbege kya gwitos nale kwaye gwa merry go round na ye fees na sawali baga mbako umwana osoma mbaka boniga bakuburi nganga ki umwana yakosoma ali nsi y'umuguraka. So kuru mwaka bujirubiri na isato andake ngakyo talenkerete mnabangi nabando monda gwake sabo ngakwasa abana mbwate ne kinyaruka so katanga tengende kujingumbu abundi genda omenya sanga. No abo mwana no mwana bono njase kerengera likiana niko nabigiteiga nyori natigirwa abana babiri egasi ano kubareya babe bacha kongonya. Ya matero nchako bwate seti go se bado mbaro bale kwenye wake bikokora. No murali ne kiki na mata ina ki asiji family ntu wato boko ntu ababero kama ntolega etu etachirete. Nebo yo protesta ko takubani kumanyu mwana unga kyakoro. Ni chinguru cheito gwetero murayo ya otatinga kora chinguru cheino masomi abantu. Tingo kotebinga mtana kolete no ni kitabu konga. Aya. Na bego konyera ko bako gwete. Ngwete nenera nekyo mbiki mna kiko support. Okay. All right. Ngaki anda kego kurumwa ko ibwe chirube na isato go ikabono omwana gwatabo ko form 4 no yonde nkrasi sana na isato ali maybe ngaki olengereti kyombe kenjera kinendo olengereti kirage entre kugusira elile no yorekerasi sana na isato neranya ko bakagokwa. Ntoga neti yobokonyi sana tokorumukia mnabone ibintu bitokonyora asicingoko kurustororo yatusira na miligora undi yengo tosire agera twanyora twanya kusira ababona tubwate koboko koranga kwa yete na yete atali make muka ayanda atali kukwaneka ta kukwanika sembe yetanga ngakiokorwa samarieta ngurukirika sakario ndati sito we kale kurukunganya botere angina nyangu saha enkaya ne yakabire neri emyaka ni rengo bwa nje myaka ero akitinko manyanga ni renga na ikire ndache ngaine tinda manyabu tinda manyanga na ikiro ai igoto yani igo emyaka ni menge kwa vere baku tamanye na arabe ira igo bakora ko na arabe iro morali okay arabe okay anda kinjure nyule chinga kichuko ibura kwa umuntu ara ora nyule gento gitega nonye serikali ki arengo na litoranya ko manye emyaka yawo yarengo enga kiyeyo egero ko iburwa kana ibure turenda emyaka ri yarengo haya ga kinkale oko iburu kora kunkale katigari ntamanye ngaki mwaka kine ibure tu abaibuli bara kuno nyule bawo aya abaibuli gakinkale bakwete
No banyura marieta. Na kwa ari kuruwa. aya mawari kurupocha. Oyo no mugaka. No mu nyabonye. Nyabonye. Okay. Abonkale sana. Mulingo muraibu ense mieke yo. Oyo lenga use matai. Kenyatta. O Kenyatta. Kenyatta ule. Matayo no mutuleti ule. Alengo mu gambi. Umuchibu. Okay. Kumbe ngale sana. Ndibona mugaka siride. Ayi, muwakora asiri. Osirire. Igatigete umwana umutangi. Urekera si nani. Rienko. Uyo kabiri. Nababwate kera saba. Bana buli nabantigerete nabalendire. Abana mbabira gutigirete. Abana mbane bali. Mbane. Abamurabane nyarukaini. Ekarago gutiginga kina bugwa lengo ngotuga gusenga nyaruka. Na rengerende na inche. Inyaruke manyanga. Ekumanya nga yegochi. Inkiego ko. Inje nabona ari kwerwanire. Ngakini abana ngabasomya abandi mbakoro gisukuru. Okay. Urwere bugaje bukandia. Aya ababire mbaji gukora baro. Okay. Igo muhaga none tukunyoro mwaka stirete. Tingo manya. Nyaka yarachire. Yachire nemekuru. Nemekuru. Okay. Abana barugitwe ngakiyo banywomi. Binkwa bitango kibiri gweterete kamase kende nkwanyorete bantu bakunya kogosoye bikokora batete kuburukania gosaye mbia bugima bwako berete kwanyorete no ndugukura kalimo buri mu buramu banjegeti konyora batiro burimo njabana bonde buone paka bon onde tayo migete tatigalendo ruchinga ono lende ntago swaga iga nanjenya kwenyorera nyentombe kimuno no ndaba misiki umbi azei muka widows nayo uko kacheza kabanyanjete ingonya ko bagachira umurari igo jibeza mbi uko kachi umurari indie beza yabandi ba ingo yeba mbanti gerene mbawoza kora natinga bwati kendi ono mune myaka yachire kababa ngakiji beza uje kwabara kibeza sero tindo cyumurari ngamuntu nandi Besero inkuriye. Ara ya tingo ko. Ase besero te kunyarga. Te kuriye. Yebesa yabanyana bangu kwacha na arwona ba. Iye kere ba kitaki. Igasense mu yesabu yebesero kuyore. Mbakundi. Banyana somete utesabu yo mutuni mbwa. Esabu yo mutunero. Kuyasana maukoro. Bono ekyombe ngakiki akokonyira ibwe kabende. Yankonyire umurari. Yankonyire gaki. Yankonyire. Muno murari agotebia nabo twage cyagetera kini twasukire. Twasukire kuja baka bono muna turi. Okay. Bana. Mbose mekyura ruase musubati babono konyoro mugako chiro mutigire karo moke abandi kwanyora bachagire gutuma goikabere indi bamanye ngaki bakwerenda ngaki bakurenda abana bari batigeye igere babyoki abana muna tuwabyogeti kiagera tuwatigire tu abana bake kanyora bataranyora nyumba cyabo okay na batoko basomi bo uyo koigu akiri nyota ibwetyo murariro kino munyara toko munyara okay abono jini saburi yaona bubegete bya iwe kelisiana buke bwatete kabisa bona no aiga ndemerumbe nye mbe kuga erwo emanye ko ruzugo etugutwariyo nyene mbe uyo wanja ko irai ike kelisiango chyo nakingo bale iya kereni bwetera wangu be okay uyo sana maukoro no yemi nyaki Kigitangoro ku Paulina Kerubo andiria ku mansio ana ena jite nanje kubwaterere kyombeke mbo mwana onende nganyora lende kyombengera una bata bagoja goja nje ngate bayaya nje lende tingwa sawa mai nje ngagendera kubwata maiga nombwaterete paka bono miaka yane kari gusenta 89 89 Moko batisu kwane to batisu tuliri
ayonde nyamago naliane bana mbo morasi tukia mwana sabu kese ni baraka no nyoro mugaka chinga ke mugaka naro zinere gaso magako ane yasira bwangu nale ko badabiga omanye to musina dabete mama menjolimi na mama saraibu tangani mama menjolimi yo menjolimi gote marogo waterera okonyeke neke bakoruka kama etike songe ke ngameli oraundi ekyandu siri atambe nanda bwati amaizo na tebeli ebese ya okwanyali anje nalinga ne kana tebamba yamana nande sibiarunya saji achimende igo etaisigo ikorwa ubuya bwaye ekere matukana araere nari bata kumanya omonto yone ngaki ari kuru nomanyete nakie kiokuru nayo kwa manywari ngaki ogenderete igo ni saburi chao na boko ira buya bili tukazinde esaburi iro mutuga se ono mnota kwa imanyete rituko riemejanda rio sasoka rio busiane abongo nakoireyo ne saburi ono muna lero funa ya chire gambuli ni rio sasoka ndom rangi yo sasoka ro sasoka lero ituko kiri bona kia chira ali no ro sasoka mbore ri barenge tikirimo abo ito uro tongu na renge ne makuru botongu tarenge na getama ekera to jukoira rende buchi abo to ire saburi to ateba naria akarora kabiri ria gaita tingana njete na to bweni no to buchi to ira rinde to ko banaiga to arwa to atabi sakwe binge bya musangerire yako garabi to mo bweni to ateba ngo ndari go to nyi bwetinga na itira mata nabona ko asante sana mama kugina ke tumanye ngeri ta ngaki okorwa njengo rugubiro ni kamongaru saliwa no yo samo itana ro mugakona emiaka nire ngobwate Veronica miaka na ikire 70 abana boro mokongo gokorangana mbiyo koragira ngoragira ndi buye lakini rende bimo mbiyo no nyengoragira ora rorenga no ruriri ndi tukabwate ruru ya boyo okay namachiko nyunga kwa bwate malaria keba malaria ni nyebwate gocha naranye twalire etali matuko make kogera rindi ndoche muna kisomo gagenda muna mbugango ndio mugaka sira asire to mwako uyu weta lakini rindi twanyora to bokongo banana mona ikiagere na tanganete kurwara akamanya kurwara kurumayo yani tukakonya na arwale liguchi pesa chire chinyinge mono nyimoke wikia yemo wiki yende nande nyigwete bobe gesekyo konyora na arwalire muna na tanganete kurwara nabona muno mugako yagucha gusira nabonyigwete bobe mpaka bona yo ubugima bokongupa elio bona munekera asirete ndo cha mangana makongu ntanyare kweresa gaiga nekera asirete engaki yene yechikura chiarenge chibasa chikarubu chinyinge mono tinge iri nonya ne siringi muna mondo uche none rungoli nje na kumetinga ekoyu ngamanya gocha igese kiombe ke korwelire ende meri ko raundi yeye nero baguchibanga nagora mariogo nanya gutumia ono rindi nkunya gonsira kiri lakini amangana makongu mba igorere gochiga abwe mura 10 abalende igana atibwo mondo mogotu bono ngaswa korengera linyore na atigirwo mondo mogotu nje mugaka abana twakuririra abachukuru baro abo mwana nyaruka abanda abake bagusiriru na kibakorengera likonyore nje nkorengera likabiri amangana mumupa bono no andese kiombe kiaimoka rende nkunya gusirana tule nabangina babamintu twanyorane igo amangana na makongu nande ngoigunga tinkweresa korweli tindi gochiande no kwabera gurire muna nachete iga muna retio ufune yacha guturigiga nabo kondora ngana makongu ndira kini timbwati bi bono iga murato bwato okoboko motokonye
amang'ananga muna igase eng'encho etokonyora amakong'u. Timiti kwanira ngo musubati onduko liriti gosogotegerete nero ro mubaraka nendo rabe miake mekasure onyaye kogoteba kwayete ira ywara amakong'u. Inche gonda atebia basubati abake muna chingaki chiabo no chire chingong'u ekero omonto anyorire amang'ana ayo ogokwa okoigwa yani ng'a makweli na amakuru makweli tari makuru ekero akonyorire niga ara amageni bono amang'ana aya amangoroche paka erio ngocha gotebi muna ninche nachiru nakumetie ase akuru monto tari gocha agokonye erio ekero ogosoma omorwaire oyo arororo agocha acha gogokonya amang'ana abasubati abake mung'erende motige kotaranaria ekero gwasireirwe obere mwao okore ebinto biao naende barwa bakumia omusubati oyo osireire nero ore bwoye ogokora ebinto biaye okumira kini obe chinguru ogokora egasi yao otari kogenda gochiana arinya nechiro okogenda kwagenda rioka kwagora egento gwatagete naende kwairana nakagondo kari gwatigeirwe oreme obeke kende gionsi ebinto ebike muna bono ching'ende ngokonya chire chikwamera amatuko amake obeka akabori nonya abasubati bagoteba ng'a ntotageti kwage enchagu motige kona kogamba n'abantu ebo bwata amang'ana amange Naende nkorora korore gosori ogwege bono. Bono Ng'aki ogweruga ase gosori eri ogwege. Nyansi yabo komogenki Karagenga ngo muno koragenga ari nyansi yabo katuraigwa. Ayeke muntu no kirete ke muntu ominto muno isaranse tabo omoga kori omino igona amonyorete yani gabwata abasubati asangereretie kenyoro ini igona gotebiria amang'ana ayo naende tobasa gochigonteba ogenda omobori ng'ora igo Njetindi kobori ng'ora nchoko nyagoetera chinyomba kotebi omoga konenga igachande igakorijia abasubati kochonte imuna kwari teba naende muna kwari kwana aya nche tingocha ekiagera na komonyerera togenda mobora ni numweka ngo mwarenge kogenda mobora ni numweka ng'ora nande tingotebe tingominyoke gochocha komboli ayango koirande tingocha ayango itani orenga yane aya tingocha igo nagotebe nachiete komonyerera Eriete ng'aki okorokwa. Erieta liane nkorokwa sinyasarra basweti ekenyero ndwete ekenyero gekoruku bosingi isena ngache ekenyero kiabo gichonjo nyaronge Emiaka nire ngobwate bono. Emiaka mbwate 78 78 abana bori chinguru turi korekana ngo goetaniria musini ase ng'encho rende bono noro chinyasao yo togusaba nerogerete ndege. Okay Mwaka kandi asirete Mwaka akakurwasira nabwate emiaka 10 miaka 10 na kiaye sabari yao yabeire komenya buna mubaraka esabari yane yo mubaraka igere nkong'u ati bo mubaraka ngo cyayuture neba mu muromi no mwaigwana ine mu gukwana komo agokora yani muswati yagokorora ng'ano mugako yokorete ki otagete nyare njera to gote mwana ogweta ng'atata incho chikondabiri egeko bang'o mongino ochakire gosaria abana baito na kiwane sabari mubaraka eberete nkong'u ere nenkong'u Monye tori kogende kanisa na bere nko. Ande na orongende goita. Tori korunga no mongi no re tori kororwa tori gosikwa. Ya tori ko ebusiko. Ngibono kira korekane guziye ito bakabantu bachake gosikabura. Gusiye ito babarakamba gosikwa. Umuntu urato sikebwiye ko muraria ntata. Ekarori na Yesu na rora gusike muno mubaraka. Ekiagera Yesu era tago gutiga ababaraka nabaye nande nabago kulinda yani amang'ana togweta namange kori gogusaba orongoita gogusaba nabalinde ligo kogwera gokurangiria manenga Nyasaye no manyete munande nyombe na no manyete obubaraka bwane rwoti tontiga nabago kulinda. Okay bono imoka widows ndio soto Mbaguto sinasoire muno muraria muna cyari tyagotebya nari nasoetora lakini yankonyire nche nakiakonya nche yankonyire
muna bone esitwa cyagete kogenda gutarira na kinyumba ebinto bakorenta omurari oni byogokumi aborane to chisikari sano emionyo esabuni kerekemo igonga yankonyi nare koro chende ga yankonyi baka kiagere na bekire yangingia na bekire koro teke ekyombekyo kiasemiri mangana gitene kanisa ngo semuto lakini kiasemiri amangi bana kanisa kikoje mpiechi kionduso karabe kange koras Onkoleira maya Yesu, onkoleira maya ndebe. Onkoleira maya Yesu, yotolelende. Onkoleira maya tatu mi. Haleluya. Onkoleira maya ndebe. Onkoleira maya Yesu, onkoleira maya ndebe. Egosori yokweya ndikwa manyete ngana bokunyara kwege. Arambu yokweya sana. Kemuntu bano gweruga. Nke muntu. Nori nyasi yabo. Egosori yokweya. Igo na chaka eria deti buna ya totebia na ande tuegera moisonde iga lakini rende okwigi kwane na chagite kurwe kanisa yane ngotera na ringe ngokora na ringe ngogenda ande Sunday school ngokora ande mangana yo mutu bone kanyoranga nande na menti igo na enke muntu lioko gengwa lakini rendo magenge yo na mukani tinya sango sabana tabanga tanta nyo magenge magenge tata ko genga buona mo tantani na moseri omwali kwanira ngo oyo ndoko tekerete usokuligerete boigo urumu buraka igo ndatebe igoro yo baraka omuraria omuswati omokebono iga urumu baraka tiga korera omonene agende kanisa erinde ekore kiemokonye atigarenda abaswati babono mbali kuigwera omuswati umubaraka tigagenda Yesu Yesu nero kumurenda nero obotamero bwaye nero omurendi oye nande tata takumutiga ekaruru mubaraka tata tari gotiga abantu bari bayenga yenge igorende nande gonda irane limbiya mono letie ito kuna nyasaba seni abatuntube na manyinkae na cyare tie ito gonda atebe nga nyasago seni agotuntube na manyinkae abangina bari twaikire iga torabareu tata tago tutiga atotuntube na manyinkae atorani moikoyo machemu abanene waborekani ekiagera tata no ibwengenjo na tata tari gotiga barabaye Wancho mutegere no murigereria tagenda gusangana baburoka urwase kyombe kya imoka widows bagenda tugotwerera ngake sabari yabo yabeire soko menya buna buroka nabo igase kyombe kiga kimoka widows ngakegenda tukunyara ko bageko basira litukase elinde mungina ke elietanga kyogorokwa elietanga kwa sabitu moyo miaka ni rengo bari moyo mbwate miaka ndialetie berengo le sabini igo 50 andake mugaka ndi asirete mwaka gesasire miaka ya elirene miaka ene igo na bagutigete gwakiniria abantu konya bakire lakini ndi challenge kiriota ale ko rekero mugaka arenge moyo bona bo gutwara ngani ikenki arengo one kero ko genda kuburi umuntu ngaki ngo tagete no no mutengo goranya gachiri nabo ko irubo be kukia bangaki nkiako chakwe tare kurigi umuntu mwa bache kom nabo to ko bori untu ababuraka nonya turabagotu chi challenge nabo chiro lakini rende one sengenjo turi mwanya sai iyo korangirio monene kwa matengo monene chi challenge chingo kwanero nkirebo nabo ko ngachwiri ketayo Kuarenta umuntu kwanya ruruboti mugambye ukorenta ruruboti nga kiringi yakorekanete iga none umwana baba nene tutigeire umaite ono mugakore kuri boti bekara aringe moyo bono ntu abangine karo tuatigeire umwana nanyo akore boye umumura takori boti kunga mumuro ogosireke bono gwakumwa nekenki arengo bono ntu bwate challenge chinene tugache kiombe kiyeito keimuka kwasoma tole bibiri ya torentanga njena tebi ababuraka ba mintu abarabake banyare kosa banyasai nande banyare gwetanga abake bono guki intu nonye to gwa kuriko undi naro ukana mungino uri nare bori lakini abake barabu umuwa gwate ni no mwana nabo mwana uroyo weyo gwo mwamato bakwa kuriko abake tigabarende nande basabe nyasai mono
abakiniri abana ntwatigetwa banta banene lakini kichallenge njiro igo tema kamano ne gwikire miake na boko ngachwa norwa kwa na nyamaje ngakiachi yo kubwati nonya kwa na sono musubati umino rero nasigeta gachiete ikondi anya kubora barari ba minto nabo gwako none yanga nongora iga ogotebu yanga konyango korari kianga ryo mugako yari mo na yarusiye rero umugaka nagaruka murendete nabere akaramangana muna yago ikere na kiugo za gwaka yengo sabanyasaye natebyo mone none ayango kuane runare nyasaye onde karibu sana mongina andaka utumanyirie tanga kigoroko samarie Agnes Morambaka seito boiborwe ere nyate kesukuru oyo bwototo ngakiaye sabari yawe abere umugano rende gakina bo murari nabo tochandike tababoraka ekemaene yani ogochikwa chandika yani ochandika gora nonya ne ng'ombe kwanyora ya kure bono sinyu bunanga kibona ngokoranga ingo tamagochibona lakini twaba tokoremereri nabakonyorundo okoramire bakomwana ekeng'werere agokorama bono sinyu ririo gochikomokwanera kwamanya koigona nkia gotwerorera bono akonyara gotwerorera lakini rende omonto kwasaba Nyasaye kwaremereri kwagenda ekanisa gwasaba omonene gokoranderigwa kwanyana ring'ana erie yori egete bono gochikorigereri rende nonya nkande kwagora igo kaiguna egaine ngaise esagenda chikondara rie esagenda ngaise ogoreirwa akayanga akwo okorire ki oiru bono rende osinyuna bono ngocha gotiga mbeka amachanchabe gaki gose nkogenda onde namotorere chabwo ong'aka besa gankonya nakonyera abana igase miake nkogenda ore konda nabo nkogenda gaki ekonda nere igotorageri nankonyora akabesa koru twarente ekeombe eke kiaimoka kiankonyire omorari buna bono ye narenterwa egwikeria esukari emionya amaguta nkoragera yani buna nkweigwa omweri kwendera nko agora kabande bagotekerete na bakurigerete bono gaki egento ndairaneri gaki yakoremereria tabase gochikorengereria tambe ng'akiere nabaminto bare iga nkobao basemia remereria kiagera nkoramutore ye mokoremereri nimogende busirioka nando omonto gakoramire tigakonya koiraneri ayetegerera okire obuna bwo basemia igo no muri na moiburi omini kembega na turi koma ayare ache goche igo nae kwa mwari gane tioyo naroche gaki omogaka ominto nere bwekorenge nkarana bana rende omogaka onye gwatebire nkonyamo rente omosubati tobere komo bono nagatote igo omogaka nara akoborete kwanza utara nabamboreti kiagera nabakorambori nabarabase gocha mogore ai karanji goche omongina asa Marieta Florence Nyomenda Mbaka na boiboro ere boigo openda bono sei bubone mbogichonjoga bono gakina bekonyarikana omorari eserieta ria Yesu Nyasaye okwanete Nyasaye okwana yagera twateba ng'atiga tosoa obwanchani oboiga egere tokore egento kerekema ng'akiaye obogima bwakoberere kore omogaka asirete kore omogaka asirete bono chimbebe ngosikuiguchire na binde nkounereri gwore lakini oyo okoremereria ase omonene ekiombe kekimoka ng'aki giakonya ekiombe kekimoka giankonyire anene mono bono muna bono tokoenda twarwa omeri boraundi yagenda yansira na rusi naira nona ase abana yankonyera abana narwa ororo rende bono na ebinto mbire ororo tokogenda twaenena echumbi eywo sabuni eywo kerekemo bono yani ntorikoremerwa bono yani ng'igwete buya ase omochi areti oito ekiagera abwatete akarente egeombe eke
gya toimokiria ase obwamo togokonyana nturi kuremeru toigwete buya tokogoka togogete togogete bono sauri twachire bosi boino gaiga naintu togosaba ng'agaki nain motobwa tokabako egire monyore kaba mogotonyorera naintu tunyore koba tokobeka muno ekero nare gocha gotwara endamwamu are koba andute gochia ora nabango tanda gente ngekoba lakini rende nkaba koremereria bono tugachama agacha rende akangambi biya igo na nche nkarwo mugaka bana tigategerere nyugu buno gonteke antebe tino mong'ina bono oroche ninche bwekande ng'aki oroche togokora nkamotebi ng'aki yaya gaki ndete oyo omino moche kobere koma nebe bori gaki omong'ina bono na inche nkanja nkarora ng'aki erentai akarenta rinde bono nabokora inche Samarieta korukucheria kimuntu orenge enka yaito yerubo machoge mariba urubo orenge enka ya kabere igere bo kichonjo mugakona mabwage ari kuruka bono nonde se ekenyoro kyabo kichonjo nyaronge nondugete naende nonde nomuno mubaraka kuikera chingaki echiga twaetire challenge chire chingongwe karogo chumuchigo mutaba batebe baba no chomenya ago no mochi wetari mochi to gocha komenya ngige ga kari baba ka kindari kumanya ngoirere moirione ngamba mondo kwa batebe nyari kanite nyanda so moirio gukuru kare go so manye kuru kare bona sina ikiro gocha abako abagija ago no ngukwira bona na aremereiri ase challenge echu na aremereiri asokoramwa na aremereiri asogotebigwa yotamanyeti asakorwa twagendereire neke ombeke keito charity muna chitaka tobeka seke ombeke ko 2015 twagendereire na kirakio kiabire gego tusukia twachire bibarua no tukurusitiba sa twasomeria abantu kwaika kwatebigwa aye mwana oyo no nyoko soma tali yako soma akayoko rusitiba soko musomeri muri korarangu kwana ari na nyarebe oyo niga gukwana na nyarebe uri na nsa chindo ko musomeri omwana nawe otamanyite no nyarebe ino anye nirieta kwatigera nyasaye nyasaye aye nyasaye uri uri moyo no manyite tinga ke karo na chita atali kwaraire kwaroje kwarenge moyo ukarigereri na gwikira muno ndende to maite karango swa nyomba mwana na kerongo soka kuru mwana no manyite bona ikabu mugakona ontanga na sonsio ngamberonse naende ondwanere segi ye chinchera chonse keko garanche igonde oyogo kende nkeyo nda etigere tatigai okay yebona sana mongina omwerio kwandira nkabantu bandenda ke bagotegerera tende ntikia gwate bangwa kinete bunenta kana naende buno muboraka emoko babaremereri naende muyetigere nyasaye ababaraka na batata netsinta kana netsia tata elinde karore bwata biya na nyasaye tago kubwatuka weka ko bosemi ako bungaini nechisemi munora egendi okonya abana bao mbacha gusira tocha kumama na abana bao elindo okorora kigesa kukiao na yekecheka gokonya to base gutachansinya na indo tachansinyo gaiga otacho mustari oyomo nyasaye akomentera matuko Diamond, anya boli arongo irane tu ose wajete na. Amara bwani na cheto bukabaranga tigo bukonde mugundo. Ngachuko yo mwana. Keresa bashi. Elinde ngote? Keresa itira. Itira. Mugako. Omugaka ndia sie achete. Mugaka na uya chirete akurite myake 20 nkarapi. Korwasire myake 20 yetire. Ababura ka ntejaira. Tejairu bubi. No rego ko koiga ko tebunga kujino mugako. Ono ga kinya sa abakonye mwagitego otokonye. Tubwa toko bako gaki. Ababura ka bachairi. Saba kutubwa mate. Ono ri sumonta ko abusia byo minya bo ko bana. Muno ndo sei o sei ta una ka tumuka muru ndo gamani to ko ngetu mugako yo karasi tasari. Amura mwababa kito ko baba mangente. Ojiko libi bao. Uko kyawo ko. Ngiwa ko mangentera. Oburimo. Oburimo.
Akumurwana. Gaba matituko. Ekiombe giki moka ngakima ogorgia kwanya. Aya gitokonyete. Gatokonyete. Mwana Florence yone garo mwana umuyamana Nyasaye musisini. Andi ninka ya Nyasaye iriga. Igiteru twakonya gige. Kibesa na tokurusia twagira sabana. Mwaka one gakwite 87. 87. Andigira bana bataranda ne school. Abana bake? Imyaka iri ngo batasai? 49. Wagandigira bana bataranda school. Azaga kwenda konda. Singinji yoboko. Ono ndata yukumbwatis. So kwenda konda kubaragiri. Kwenda konda na nani abaseri kuna irachiba siri ba koramatem. Kana kubare birasi kana abakori. Ono rende Nyasaga nkonya. Ayo mwana achagasira. Lakini rende asinginji Nyasaye bangite nga kumuyore mbwekera kwa risa marabanani kwira noro. Njendo chenge kiumbe kikiemuka ngegenderete gonkonya asikiandusiri na tambe asinginju omo charity agacha gante binge kiumbe ngiriga tubugate inchu tagosoankara mugori na kikira kanyerese anje kero na chitenga rubu yabwe kiumbe ki ngegenderete gonkonya kurwiri ono tini koranga ninde miri na bongo cha meri go round chiri na ewe mieri tokurwe miemi na ewe beseri na cha narete kiumbe gaiga igonke genderete gonkonya na ini kuboboria abarari agimoto bwato ko bakasinginje nyane suku ya kende ngeyo tukorire ne motokonye nyoenkini Bona bogote banga moro mogania se komenya buno mubaraka. Ende muno omogania se obubaraka. Na ndekero mama temete gonkwana na ndekero ngorora bamwe bagochera sanyika nyumba yaitu. Nigo naringe korora bagokora into byo gukumya ikagera na chenkarara yayo bona ikana tere muno mubaraka na chitu yanyare ko baingo chonye kyombeke. Emeke ko watse jina. 37. Abana na kibanga. Abana nigo bali imyaka 14, 12 and 1 year. Iko mwana munene abwate emyaka 14. Inchara nene ndatere ekero ngochiko bapima bange na benjira bekungete benjira betenerete nigerengia mono egera nyale ko bage gosegeto bugima bwane timba sago chikonyara kurigeru guchimba go isuko nchake gotora matumuna na torete kuru muchakano bono nkarwana nga karura samago kane nincho mugaka nincho mongena kuringana muna betenerete muna bakonyara ko bagosomya abana babo na nchinyara ko bangosomya abana bane askango koja moto ngaki kurukuri Jesa muretanga Bivon masa munyambuka Bivon Class rengol 6 Class 6 Okay unera mama Nainge kiko Pride masara nyambo Okay Mwana mukabo makoinero Okay So madam ngaki kuikira bona bugima bwa beire no mwangora so mutali bugima kwandalete ngakiandake bugima bwa beire naboko lakini nokolemerere number 1 utangane nyasa awo mugako wa monene number 2 onyale koba kokufumiria kendi yonse kiriye kunyara kaba yochikokoleka naso gusibwao nabo kunyara kaba gochechelibwa goteibwa mangana makongu lakini tobu mwanga sokolikora obo mwango asokolitegerera lakini tobasa gochika bo mwango asokolikorera lirigwatebiwe na inde nkunyara ore koba gokorora ayare amaya namabe lakini obo itongo na ugura nyariko abo gosegeta ababuraka bagenderere basi bono mwancho amo tegere nabo igo omurigereria Ovuna TV no mategere radio Ovuna 102.0 FM twabere tugosangana abangi na baraba boraka kurwa sekyombe kya imoka widows eke kutoka jeseme chichia yonsali yabo gichoncho semo yabo basi county ya Kisii kwa igule mekano ao tera baraisi nabangi nabaga bali myaka tobauti mbaro baka weke myaka 37 mongena we myaka 90 na gwetania bagendera ko basubwamo linde ko segetana ekyombeke gutani gutwara baboraka mbaro bali batali baboraka rakini baro liro buyabwaye yagerere bakirase ekyombeke gusangamo nabangi nabelinde komanya nabarabubo bisimboro byobo aso kwegendera litukaseli na bwase bono tetkunyara ko bango korentera ngoro kwa Eunice Kerubomeke iki kyango gati ase kyombeke keinuka
nanyore tabang'ina bakorotete meri go round bare buya bagotera buya bagosoma ekefungo ekagera bakang'usa ngatamba join amwe nkorubira disikerubo onjoke nanje nanyore bandete kuru meri go round nande bandete gosoma ebible bandete gotufundisa iguru ye kanisa nanje gekangoki nanje gekang'usangarate nanje mbajoini gekora ngotokonya bare ase turemeirake erieta riane Josephine Keruo Munali nanyota abang'ina aba bare ase ekiombeki kia oboraka kero natarete gochaga iga kanyombiya bagenderete nande ngosoma barenge ebible nanje nkarora mbuya njoini ase bare nyare kororekana ng'aki barangendi nonye baraba baraka lakini njerende ndorora so kubasira na kubarigereria mbagenderete gotosira rende asinjira aho ngosira na turi chia lady karoto kunyara kwa batu gukorera na bondo chokora itimu ingia na inde ebwato kwege na sore na inde gogete ne mirimo kunyara kwa baguko bakorera entekene na marro to bwata bano guchimutu to kuno gusabanya sai obo tukono mugaso ngo borio manenga ekera na rule step ye na ande step kyo manno noranyale konga obo ngai ne seminande ndaye kyombeki to bwata na ande kirenga kyo guchaka kugurira ne ng'ombe mbaro abandi batabwati chiombe ntobwate uchaka umwako yo uchaka eng'ombe kere memba emexwa ngokoreki onyorire eng'ombe kiara to koni mete egoikera abuno tuchikonyore taketi yo guchikogure ng'ombe na tebire radio funa mbia mono nandi karibu timoro sago chase kiombe keimoka widows nega netio bakonyi nonye bakwirigeri nega netio bakonyi mo baba semi baito na batebi ngatiga tobe Naomi na Ruth imoke benero yani nini radio funa ebenero mugaka intubuna batakanwa mutubwata okoboko tobe Ruth okuna kugugani goito ntuntu mwanje to manene Yesu natu anjete ntugente getangani ekebungo na kienchera ya itenene nande na kia masabo maina sia masabo ntoko gendane kiombeke Wanchi mutegere no murigereria yabeire mo komono okorentero mugano bwa bangi naba ajire komonyora nyansi yabuka omagenge na kimunto kendera gotegera radio buna 102.0 FM naba igovuna TV elindo kendera kunyara kabagoko manyigwa mange kurwase abantu baito kurwase chinsemo rero kurwaiga chisemo chiugion saliase ekiombe kia imoka widows njego kondoka nganya chai Brian Mayante,